Iha tempu badak Timor-Leste sei simu Krús Joven Internasionál ne'ebé mai husi nasaun Koreia. Konferénsia Episkopál Timor-Leste fó konfiansa ba Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste nu'udar responsavel másimu iha vizitasaun Krús Joven Internasionál mai Uma Kreda Timor-Leste. Padre Francisco Indra do Nascimento Teixeira hateten, vizitasaun Krús Joven Internasionál estadia iha Kreda Timor-Leste durante semana ida, hahú husi loron 23 to'o loron 30 fulan Agostu tinan 2025. Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste maka órgaun ofisiál ida husi Konferénsia Episkopál Timorense, CET, ne'ebé hanaran an nu'udar responsavel ba asuntu pastorál foin-sa'e katólika nian iha Kreda Timor. Tinan 2025 hanesan tinan jubileu ordináriu ida no Makoban Santu Padre Francisco foti hanesan tinan jubileu esperansa ho bula Spes non confundit, ka esperansa la bosok. Tinan ida-ne'e sai mós tinan grasa ba Kreda Timor, liuliu ba foin-sa'e katólika sira, iha ne'ebé Kreda Timor sei hetan vizita hosi Krús Joven Internasionál ka ICOM Krús Jornada Mundiál Juventude nian, ho tema Aten Brani Bá, Ha'u Manán Ona Mundu. Nune'e Konferénsia Episkopál Timorense, CET, fó konfiansa ba CNJCTL hodi sai nu'udar responsavel másimu iha vizitasaun Krús Joven Internasionál iha Kreda Timor. CNJCTL organiza hodi forma ona ekipa de traballu ne'ebé hanaran ekipa sinodál hodi envolve foin-sa'e sira husi Komisaun Diosezana, Dioseze tolu ninian, Dioseze Baucau, Dioseze Maliana, Arkidioseze Dili, ho movimentu juvenil katóliku no universitáriu sira hodi bele halo preparasaun ba eventu refere. Tinan ne'e mós Kreda Timor sei selebra festa fiar foin-sa'e sira-nian, ne'ebé hanaran Jornada Nasionál Juventude habarak ba JNJ, ho ICOM Krús Joven, ne'ebé sei realiza iha Dioseze Maliana, Parókia Bobonaro, ho tema Ha'u Hamrook. Liuhusi vizitasaun Krús Joven Internasionál iha Kreda Timor no Jornada Nasionál Juventude, ekipa sinodál halo ona ajustamentu ba programa boot rua ne'e. Nune'e, Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste, liuhusi ekipa sinodál, hakarak informa ba públiku, sarani tomak Kreda Timor nian katak vizitasaun Krús Joven Internasionál estadia iha Kreda Timor durante semana ida, 23 até 30 de agosto de 2025. Jornada Nasionál Juventude realiza iha Dioseze Maliana, Parókia Bobonaro, 26 até 29 de agosto 2025. Programa ajustamentu mak hanesan tuirmai ne'e. 23 de agosto, Benvindu Krús Joven Internasionál iha Kreda Timor. Vijília iha Sé Katedrál Arkidioseze Dili. Espozisaun promosaun vokasionál nian. Rua, 24 de agosto, misa hamutuk ho sarani sira iha Sé Katedrál. Kontinua vijília iha kalan no espozisaun promosaun vokasionál. Três, 25 de agosto, peregrinasaun Dioseze Maliana, hamutuk ho peregrinus Dioseze Baucau no Arkidioseze Dili. Misa hamutuk ho sarani Dioseze Maliana iha Prokatedrál Maliana no vijília hosi sarani sira. Quatro, 26 de agosto, peregrinasaun ho Krús Internasionál ba Parókia Bobonaro no misa abertura Jornada Nasionál Juventude nian. Kintu, 27 de agosto, palestra ho tema Ha'u Hamrook no partilla Krús Joven Internasionál hosi Komisaun Koreia nian. Iha katekeze no orasaun Taizé no sakramentu konfesaun. Sestu, 28 de agosto, iha asaun karidade ba sarani Parókia Bobonaro. Palestra hosi MZA, input hosi joven internasionál husi Malázia, Via Sacra no bensaun Santísimu no konsertu joven Barulho. Sétimu, 29 de agosto, misa misaun, kultura rua soru malu Bobonaro no Remexio, hodi entrega Krús Joven. No peregrinasaun hikas mai Dili, ka Krús Joven Internasionál hatuur iha Katedrál Krús Joven Nasionál liu ba Remexio. Oitavu, 30 de agosto, misa enserramentu ho Krús Internasionál iha Sé Katedrál, no prosisaun ba aeroportu, hodi ba iha Tailándia. Portantu, Maktoban Papa Francisco deside tinan 2025 nu'udar tinan jubileu ordináriu ida, ka tinan esperansa. Aleinde ne'e, tinan ida-ne'e sai mós hanesan tinan grasa ba kreda Timor-Leste, liuliu ba foin-sa'e katólika sira iha kreda Timor-Leste, no sei hetan vizita husi Krús Joven Internasionál, ka Icon Krús Jornada Mundiál Juventude nian, ne'ebé ho tema Aten-Brani ba Ha'u Manán Ona Mundu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.